Salu mamanginang oras ma di ita saluna ala nang masukat tama prosesi parminggota di Manugoton jong mahita saluna. Hudul maha musaluhun na. Tapasonang marohat tamanginang masuk mahita di parminggota sadarion namandohoti dengan anon nang namandohoti secara live martang yang nahohom mahita di bagasar rohat Taganuk. Amin. Tapuji Tuhan tamared de mahita. Jehovah nasun diburi palgani antara sami ile nasa sadai marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tot di parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Mulak masukot halak akan pinaluan ni Jehovah, jala Maria ia rotu Sion, jala halalas ni roha sa liling-liling na di atas ulu nasida, dapotan hilas dohot las ni roha nasida,
Alay maporus mangwarsak dohot hoy-hoy ni roha. Haleluya. Martangi ang mahita. Ale ama nami, ama ni Jesus Kristus Tuhan nami, natubo di huta Bethlehem, say pinuji magwar muna badiyay ala nang ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhatiuron, jala di padomu hodo hami, na holang hian sian ho, gabe saor musedo otto. Gok halalas ni roha rohami alani say jalo mahamuliateon ni roha nami, naung tinopok mu marhite-hite anak mi. Amen. Maredehita. Yesus Tuhan sian manuakin dan berhati. Romaho Tuhan si paluahi, damai di doa Tuhan antara sabi. Oh Tuhan asih marohani, Tuhan sejauh matahari yang menggeti, sama si Maria ina dapat tuari, pandang awan Tuhan arohani, oh Tuhan. Tangiho kamu mapatik ni debatai, mapatik na parjolo, saha tu patik na pasapuluhon, patik parjolo. Audo Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakku pau bahenommu debatam, patik paduahon. Dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu manangahan na di banua ginjang dohot na di banua tongon, rodi nadi bagasan aek na di toruni, yang gotung gawe si sombaon manang siuluan, patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata yang goso ture dalanna, ay hona uhumna dosogot akkana marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadiahon hari minggui, di nonomari maulahamu nasa siulommu, alayang guari papituhoni hari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ay di nonomari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian doi bana di ari papituhoni. Di baini dombain na di pasu-pasu de bata Jehovah ari paradianan nai. Jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapomu do na toras semua samartua ho. Jala leling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah de batam di ho. Patik ponopon. Unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatindakon hata na sotutuma ralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jari haliangan ni roham bagas ni rongammu, dang jari haliangan ni roham dongan saripe ni rongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia piugasan ni dongammu. Bohado ni debata taringot tu patik na sapului, ondo. Auro Jehovah debatam ninna debatata, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinopparna, rodi sundut patoluhon rodi sundut paupaton, pinoppar ni akka na sogoroha diau, alay asido rohakku di akka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diau, nasa mangalosi patikki atong rak mangido gogo mahita laho mangulahon patik ni debata. Tabi ke main de puji-pujian sian kor ina Deborah.
Marede hita. Tatopoti madosat tamartangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, para si jala pertalup ni roha jalan abasar doho, saya marpangulahi marohami dahami, dibaheni saya sama sude dosa nami, dang adong nahupangasahok kami dukon niasi ni roham, hati goran na pinatupa ni anak muda nahupangasahok kami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akup na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Molo tungadong manangisi na mardosa, adong do pangondiat tadi amay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala ibana do pardengganat taringot tu dosatta. Alay dadaholat taringot tu dosatta. Doh do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Marede hita. Atani debata nagabe turpu kepistel di minggu tazadarion ima minggu dung hari Natal tersurat di Pesalmen 77 ayat 12 sahat ayat 10 tajahama marsika sorin sai pujiok kudu akka pabahenan ni Jehovah ai sai ngotok kudu halongangan akka nabinahenai sian narobi. Ale debata habadiaon do parhitian di dalammu, tung debata dia ma marhatim bulon songon ho ale debata.
di palua hobang somi margite hite tangammu, aka anak ni si Jakob doho si Joseph ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Tapi gemen de puji-pujian sian kor ama Immanuel. Ta puji Tuhan ta marete ida. Kasih Dia aku puji, di Maria soro hati, nabi soro Tindak ko maha porsyot tay songon na hinatindak ko ni dong atas sa porsyot di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumupalangi dohot tanah. Au porsea Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai dimana tinubuan ni si Maria nagabi-gabi asyaton di parbadia andorang suabubuan iro tuhatta na tumaon na bermi di panguhuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung di tanong na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhut tu siamun ni bata Jahuba na manai pargogo na suatu dosani isi mai ibana pay mamulak sugo tu tanong manguhumi halak na mangudu don na mati. Au porsea di ton di parbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panela Kristen akan nabadia doh dia sisani dosa doh dia tai namando la mangulu dosa kini halak nam mati doh dia tabegema ende puji-pujian sian kor ina Kamis. Cek. Oh iya nggak? Cek.
Tapi kema tikting na masa dohot naneng masa di huriata. Shalom Mamanginang, Titing HKBP Serang, Reso Serang, Minggu tanggal 20 Desember 2024. Naso jahami sian julohon, tajahama di rohat tabe. Na berjolo, guar ni Minggu, dung ari Natal. Topik, mandok muliate siala asini rohani debata. 2. Amplop tujabu sekolah minggu dohot Pak Ciruas. Di minggu sadarion tanggal 20 Desember 2024 patu pauta do panupahion jabu sekolah minggu do Pak Ciruas marhite amplop. Tusude ruas ni huriata tapasama amplop na taparade di bagasan las di roha hatani Tuhan Yesus nama dok martuado nama ngaleon sian nama jalo. Patoluhon partording ni parmingguan sa Resort Serang. Domu tu pakobasyon na sa Resort Serang di perayaan Natal kategorial na tongon di patupa di hari Minggu. Domu tusi di bulan Desemberon manso ma parmingguan arian 1 borngin. Jalan mamuka di bulan Januari 2025 hubasan nuriata mamuse sude parmingguan songon nasomal. 4. Padita fungsional HKBP Resort Serang. Di minggu sadarion tanggal 20 Desember 2024 di Parmingguan HKBP Serang pukul 10.30 di lantai 2 patupan huriata do acara pejakonon di Padita fungsional HKBP Resort Serang Imam Mata Pendeta Goodness Solin STH Nasida Pida Sian HKBP Abraham Kuala Kapuas Resort Palangkaraya, Distrik 17 Indonesia bagian timur. Acara pengujakonon niulo ni parase HKBP Distrik 20 Banten, Pendeta J. Hutauruk STH, dung simpul parminggunon di patupado acara ramatama di lantai sada ni gerejaon. Waktu na niudang tulau ni asarade mahita madohotisa. 5. Sakramen Padidion Nabadia. Di pesta paduan hatu tubuh ni Tuhan Yesus di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 nunga dihubasi huriata sakramen Padidion Nabadia tuaka poso-poso manang dak danak. Toromna terdiri 10 sihalak, bawa 10 halak, boru sihalak sian 10 walu keluarga. Onom perpungan ujung tahun tanggal 30 Desember 2024. Di hari Selasa tanggal 30 Desember 2024, perpunguan ujung tahun 2024, merpungu dohita songona somal di gerejaon, lau patupa pertanyangan ujung tahun. Ibadah KBP Maranatha Cilegon, masuk pukul 10.06 WIB di lantai 2. Ibadah KBP Serang, masuk pukul 10 sia WIB di lantai 2, jala ibadah HKBP Cikande, masuk pukul 10 sia WIB di sekretariat Cikande. Di perpungoni bigut tama berit berita pengulaun dohot statistik, songoni laporan keuangan di Huria. Di perpungoni maduk mahita sian utusan, di perpungoni maduk hata sian hita utusan ruas ni Huria, dohot perhalado. Dapat pituhon pertanyaan tahun baru keluarga Manang Silvester pukul 00 WIB tanggal 1 Januari 2025. Laho makam loteon padonganyo ni debata manipat na sa tau bulunon do madalani tahun naik baru 2025 tude ruas Huria asa patupahon pertanyaan tahun baru keluarga di Bagas Tabe. Masuk pukul 00 WIB acara sipakota adongdo di Parade Huria. Walu perpungan tahun baru tanggal 1 Januari 2025. Di hari Rabu tanggal 1 Januari 2025
Ima perpunguan tahun baru. Marpungu dohita di bagas garejaon, lah madok moliate tupat donganion di debata, manipat nasa tau bolonon. Huhu pasaton diri, dinama muhai perjalanan di ngoluta di bagasan tahun baru. Jadwal ibadah, HKBP Maranatha Cilegon, pukul siawib di lantai 2. HKBP Serang, pukul 10 siawib di lantai 2. Dohot HKBP Cikande, pukul 10 WIB di Sekretariat Cikande. 10 itu pilihan Natal keluarga tahun 2024. Hinosohon matuhita saluhuna napatu pahun ibadah Natal keluarga tanggal 23 Desember 2024. Asa tapasama tuhuriata marhite situa sektor tabe. Rincian ni par hepengon boy mata jabe di titing nasahat tuhita. Pangula nagok do perhalado HKBP Serang Reso Serang pasahaton. Selamat ulang tahun turus nehuria nama ulang tahun kelahiran do pernikahan di bagasan minggon. Semoga panjang umur Tuhan Yesus mamasu-masu. Songonima titing pakubasion do parhepengon di bagasan minggon. Saya di pasu-pasu tuat tamai bahan sangat di guarna jalan makohron uli do lasni rohani huriana. Amin. Tabige main de puji-pujian sian kor ama huria.
adabe doho pilih paduahon. Laos doho makana mangihuton secara live, boy ma ditransfer tur rekening huria manang disesuehon, tunang diaturhon ni huriata. Mare dehita. Puji
Prasmaita salutna. Selamat Hari Natal Merita salutna. Mulati Tuhan. Berita nauli di minggu tua sadarion iman tersurat di buku Sada Timotius Sada ayat 12 Rodia 10 pitu tajahama mereka surin. Sada Timotius Sada ayat 12 Rodi 10 pitu tajahama mereka surin. Sono madio di si mau leate hudok di namar gogoyonau ima Kristus Yesus Tuhatai ai dia itong dua haposan umbayan dari pabakit au gabi parhalado. Alai gabi lam sumurung do asini rohani Tuhatai matat haporsiaw nod holong ni roha di bagasan Kristus Yesus. Alai ala nyondo umbayan na diasiaw nang jumulo marhita siya nau patuduhonon ni Kristus Yesus sandok lambas ni rohanai bayan tiruan diakana naing porsia di ibana Tuhan ngoluan saliling-lilingna. Dosahatna jadi topik jamita minut sadari ima taringotu asini roha manang kasih karunia Allah luar biasa do holong ni rohani Tuhata manang asini rohani Tuhata tuhita manipat nasal sataunon buktina boy rupe hita satu tukion marhai pason boy rupe hita tenang aman molota bandikon tuaka negara-negara asing soni nang dihita HKBP luar biasa do asini ornibata di HKBP pola do salpu saluhutna aka boban-boban naborat na salilingon mangahuti HKBP disandok aka organ pakobasion dumobi ma dia ka utang-utang ni HKBP lau paduahon aka hita salut na HKBP sian aka tanggung jawab na salilingon dan kelar HP di bagasan nasa periode na salpu HKBP nga gudang asini roha niribata sahat tuaka pangulana mariti pui porus periode 2020-2024 nasidung be utak tas pomar pikir jadi sopomar pikir narung di Pulau Gebang Jakarta Timur na 8 tingkati ya lu bisa hektari gabi milik tamai 100%. Soni rumah singgah narong di Tangerang, suak soni aka dana pensiun, nga mandiri behita lau menangani. Dugum saya asini rohani bata, nang sahatu HKBP, tongon na di hari 2 1 walu Desember, nga sidung be di patu KBP, pesta nabalga, demokrasi nabalga. Ima sinur godang HKBP dengan nomor dalan nak pesertana gumodang siana ka peserta na sebelum nai mar 1760 hala peserta sinur godang 1760 hala atar pilih be 5 pimpinan baru
manggatihon aka pimpinan lama nak pedong sada dua hala pimpinan lama dohot dope magulon dia kabipion jala asini rohai saat do tu distrik ta tong asini rohan di bata saat tu distrik ta sian dua hala na tausung ta calaton sian distrik taon ya asa dipilih di sini di godang tarutung dua hala calon preses dua sa mau nang sian distrik taon gabi preses jadi patut do ita makalas soni sada sian na duai preses ima tong sian ruas ni huriat ta do nasida ima Pendeta Sitopu nama ragenda na kiningan. Jadi nama ragenda na kiningan preses dui. Karena itu ala tanggal 12 dobe mana diujakon di tanah Jawa ke preses berarti au dobe preses satu tanggal 10 siaun. Jadi sampai tanggal 19 Januari ini masih saya preses di Banten ini. Jadi mana tanggal 12 be resmi preses di distrik Tanah Jawa. 2 tahun naik mungkin tu Bantenon mai mana non mungkin. Jadi tung luar biasa doa sini Roni Bata tolhas. Tu sandok pertibion lubobi ma tuhita. Alai asini rohani Bata nombalga di portibion ima dilehon anak-anak nasasadai tu portibion asal malua dohita sudah sian dosa makana tapes tahun do hari Natali hari tutubui hari haluaon ni hita jolma sian dosa dor ketidakadilan ngaruat tong raja damai lau pada mayuk kita tu debata ala saleleon hita terus di bagasan haudu saon jala gudang do hita mangalosi pati ni di bata doatan di bata ibana ro anak na tu pertibion raja damai lau pada damai kita dot di bata asa dijakon di bata musa hita mula gabe ayanak konna gabe haholongan rohana ima puncak ni asini rohani di bata di pertibion alai adra sosati tatu ujung ni pangalakkeun nguluta lawan jaku asinur di bata masa do di tonga-tongan ya kabipion tahun non ya tahun transformasi lapana tahun perubahan transformasi tahun hananai hananako ni hambaruon asa saluhutna hambaruon sahatu tonga-tongan ni puriata keluarga ta disudia ke parkir juata. Jadi hudok matuhamu. Haim barwon transformasi ikon mula atta doi marhite rohata. Paim barwon rohata pikirata asa positif kita memikiri akan narikot di tengah-tengah ngoluta lumobi mai narikot di dibata. Tertransformasi. Lapatan ini keperjolo do hita adong pertobatan. Baru mamse rohaim baruan. Dia boy pertobatan di roh dak secara otomatis. Pertobatan ini ikut marhite-hite asini rohani di watado. Makana akka ise namu ulahon akka hajahaton nama ralo tulungan di bata ikut perjolo ibana mangido asini rohani di bata. Roma asini rohani di bata non dibain maimana gabi bertobat. So ini do pengalamannya Apostol Paulus di Turpuhon. Apostol Paulus. Najolo au adorang soro Yesus Kristus tu portibion. Adorang soro iba anak lau paduhan dosa manusia. Siani hiar do au najolo ina diet. Pikirnya kita ayat 15. So ini najolo. Bahasa gabi boy Apostol Paulus bertobat. Tiki nama ngelila Kristen di mana? Bahasa boleh bertobat di mana? Ala topuro asini rohani di bata roti bana. Diubah dalanna. Diubah warna.
sesiaulus. Gabe diulahon mana ma akahay baruon na satu mana marhiti tondini di bata. Jadi pertobatannya juga nggak bisa kita mati. Besok aku bertobat laku. Udah banyak kali pun dosaku setahun ini aku lakukan gitu. Tahun 2025 nanti bertobat laku mulai tanggal 1 Januari katanya. Nggak bisa. Mulutnya mengatakan bertobat, besok kejahatan juga dikalakannya. Alana pertobatan naik dang rosen asini rohani bata. Dang jolo mangido tolong di mana? Mangido pagurupio di mana? Itu di bata. Asal bertobat, susah bertobat. Makanya kalau orang sudah banyak berjanji-janji belum tentu dia kan itu menepati janjinya. Sama hubungan suami istri juga begitu. Pada awalnya dia sudah berjanji mengatakan tetap menyayangi suaminya, menyayangi istrinya. Tidak berbohong sama suaminya, tidak mau berbohong sama istrinya, sehidup semati katanya. Orang itu berdua. Masih seperempat jalan sudah mau mati-mati kali. Iya. Kenapa? Mereka tidak selalu sering minta pertolongan kepada Tuhan untuk merubah dirinya. Karena ini kan pertobatan ini selalu baharu. Pertobatan itu nggak bisa sekali. Una silap kita, mau sekali bertobat, losima terus sampai mati kita, dan be Allah bertobat. Pokoknya sudah berjanji bertobat. Tidak, pertobatan itu setiap hari, selalu baharu. Makanya transformasi itu awalnya dari pertobatan. Kalau nggak ada pertobatan, nggak ada perubahan. Itu. Jadi kasih sayang juga begitu. Holong di roh di bata gadu pari itu. Jadi hita pejol ma, lumobi ma, hita berkeluar suami istri antara bapak, ibu, anak dan sebagainya. Kita harus selalu tiap hari baharu mengasihi, maka holongi, ya anak kota maka holongi inata doa mata itu. Nggak cukup waktu masih pacaran. Aku menyayangi, mencintaimu, holong rohku. Enggak, itu harus terus sampai sekarang. Makanya kurang lu halah sudah muncul rasa curiga. Ya, banyak bersandiwara. Ya, suka berbohong. Karena apa? Karena itu dia tidak meminta kepada Tuhan. Jadi asidi rohani bata kan itu unang anggap asidi rohani bata secara otomatis. Mulai secara otomatis si rohani bata betul sudah ke jolma di portibion, lasso persen Yesus Kristus, naso manoba Yesus Kristus agama nasi juga ada tidak otomatis ikon dipangido di, ikon dipangido. Makanya di turpu tasadarion, ngapatar asini rohani bata tu portibion. Buktina pengalaman Apostol Pauluson menunjukkan gabe ibana do, prototipe gabe ibana do. Role model, tiruan, contoh. Dusandok aka jolma, nang magudaw na jahaton aka perdosa. So unaw na jolo, gabi umbal gado asini rohani bata hujalo. Kanido, alania ha, olo ibana. Manjakon asini rohani bata secara utuh di bagasan nguluna. Dak kalau manjalo asini rohani di bagasan pikiran na rohana. Do nang di pangulauna. Begitu. Jadi hita saluhutna mensyukuri itu. Maka mulate mensyukuri. Kolon rohani bata. Itu wajib. Karena semua apapun yang kita katakan, apa yang kita pikirkan, semuanya nonsen. Kalau kita tidak menganggap yang ada pada kita itu adalah alani asin rohani bata karena kasih karunia Allah. Itu. Jadi kon bangga dohita menjalo asin rohani bata kasih karunia. Iban nasi do rohani bata dibayar songoni buhim. Ikon itu toh. Makanya syukuri. Alani asin rohani bata dibayar ho gabi baga gabi ganteng. Alani asin rohani bata do karena kasih karunia Allah. Makanya badanmu begitu besar gemuk. Urang dokon ala obesitas, ala bagudak kudo kolesterol, songono. Ala dia sini rohani bata aru besongoni ho, Maldang disyukuri ho los boiro atuk mate. Itu harus syukuri.
Alani asini rohani bata ado. Iban saya terus marisap amat tahun. Nang mui marisak. Kita harus yakin. Saya marisabi mati mau mersai to sonina. Saya diburai amat tai. Tapi kabinat tadi parjolo mate. Hati-hati kita. Asini roha dang boy tahasta. Marhitia kagogot tapi kirata. Anda kaya, pintar, banyak titelnya, banyak hartanya gitu. Jangan sombong. Ala sini rohani batahdo. Ya dia katakan, Apostol Paulus juga orang hebat dulu Rasul Paulus. Mengejar-ngejar orang Kristen. Menganiaya, menakut-nakuti orang. Duitnya banyak. Dia doktor filsafat. Banyak duitnya, tokoh politik. Sanhedrin, ketuanya pula dia. Banyak berkuasa gitu. Aleham di doi mana? Dung jupang Kristus au, dung jauh Kristus au. Mada buah utiki mengelak Kristen Damaskus. Huilalado. Umbal gado biasa ni rohani bata tuau. Jadi bagi yang mau bertobat, pastilah kasih karunia Tuhan akan lebih besar Anda alami dan Anda terima. Jadi jangan suka mengatakan, udah nasibku begini, nggak tahu aku. Kok tiba-tiba aja begini aku, dulu aku begini, sekarang begini. Dia, itu kasih karunia. Ya, macam mana lah. Nggak tahu aku begini akibatnya. Tak tahu istriku lari sama orang. Ku pikir dia setia sama aku, tak gini-gini, udah nasib dah aku alami itu. Nggak boleh, memang kasih karunia itu. Kalau nggak lari istrinya, dia yang lari nanti. Semuanya kasih karunia. Ala sini rohani batado ibadah sohatopo manggoli, sohatopo muli. Harus yakin. Jangan Anda kira, umur saya sudah 30-an. Belum dapat jodoh. Belum dapat ini. Alanya sini rohani batadui. Asugari hatok do dapat jodoh atina sursar domo saya atina sudi. Jadi terimalah. Syukurilah apa adanya. Jangan sesali apa yang kau terima. Jangan terlalu euforia apa yang kau dapatkan. Tapi syukurilah selama kita hidup, terima aja. Manfaatkan. Semua itu adalah pemberian Tuhan. Ini gereja kita. Serang ini. Kalau setiap hari besar, hari Minggu ya sudah berpuluh tahun ya. Macet terus ini. Mobil lewat macet itu apa semua. Saya bereng-bereng ya, bau ini silumi. Ini gimana nih, bikin susah nih orang Batak, orang ini Kristen ini. Pindahkan aja gereja nih, tukar guling aja. Atau geser aja gini, bikin masalah gini. Itu sudah banyak. Menghalangi nih. Tak cocok di gereja sini. Mereka sudah berpikir begitu. Alaya sini rohani di bata, tuhita adang di paluas di bata, rupe pindah gereja. Tetap bertahan. Nape dia ngasuguhi rohana, terus macet jolon. Kita harus pikirkan begitu. Asih rohani di bata. Dangal ini gogot, tadang lain banggat, ta ibadah kurang, tanda pejabat dia sudah daong. Bertahan gereja. Memang asina rohani di bata membuka peluang. Tu sandok aka nadong di Portibion lahom mangerbang. Tapi Tuhan tetap menunggu. Kapan anda ini bisa merubah diri, mau bertobat untuk melakukan segala sesuatu yang berkenan kepada saya dan berbuat baik kepada sesama. Ini momen. Unang hari Natalon, tanggap soun hatu tu Yesus Kristus tak pestahon almarlas di roha ita. Kan itu. Tapi kenapa setiap tahun dirayakan? Karena setiap tahun harus ada damai. Anggo somar damai dohot dirim. Dok keluargamu sudah. Tidak ada Natal. Sia-sia kelar Yesus Kristus. Itu Portibion. Yang kita berharap. Sebentar lagi akan kita tinggalkan. Tahun 2024. Kita memasuki tahun 2025. Kita akan segera memasuki tahun 2025. Banyak orang prediksi tahun 2025 ada tahun kebahagiaan, tantangan dan sebagainya. Ada sio tikus, sio ini, sio banyak. Tapi yang jelas, berapa puluh kali pun berganti tahun. Anggo somargati dotong
na di pikiran tau do na di rohat taun, tetap kita menyimpan dendam, menyimpan sakit hati, tetap menyimpan kecemburuan, kecurigaan, dan tetap bersandiwara kita di tengah-tengah gereja ini, bahkan antara suami istri, anak dan sebagainya, tidak sejalan sepikiran untuk menyembah Tuhan. Mau doh kita dapatan asini roha. Nata harapon asini rohan di bata, dan asini rohan di dongata, dan asini rohan di amata, dan asini rohan di pejabat, dan asini rohan atau pimpinata, atau dongata asing. Tidak. Olan asini rohan di bata ima marhiti aka orientasi pengenalan akan diri sendiri. Mau ngari tanda ho dirim, isi dari depan di bata, baru ma adong aka perubahan. Alai melalui tanda ho dirim, alai di perubahan di pertibion, menanda ho di akasi ni rohan di bata alai, dan mengulahon lo merohana, tetap aja kita tinggal di dalam kesusahan, bahkan ada kemiskinan, bahkan ada pertikaian-pertikaian lah asing. Malah tema itu hatta, nata jalube sudah sini rohan di bata, tinggal mempertahankan asin rohan di bata mahita, maritiaka ulau tanah dinggan. Berbuatlah, berbuat baiklah sesuai dengan kehendak Tuhan. Alai Tuhan ido nagabe tolo ukur honi holong di sandok pertibion. Sunari multa bereng sunari di jolo tahun arung pandita goodness solin narosen Kalimantan zon. Tong ikut tambalas ni rohata, tambah ma pangulanago di resoton. Gabi arung sadi pigahala sudi amang 9 ya. Sihala do di resort Serangon, sada di Cikande. Opat berapa 3 5 opat. 5 lah. Celegon 3 9 tambah 1. Pendeta Albiner. Datu so tambah belas ni rohata ala niasin roh ni batata. Ala dianggap dosa luhune haposan. Ay dianggap Tuhan ido, Mari Yesus Kristus, Rasul Paulus Saud Aspertol, haposan dinasa ulau na jabatan na suaksoni bakobasion na. Iben na ditongos. Iben na diboto di batado hita na toras. Haposan. Soni di paraton iban na ditanda di batado aka hula-hula mang tulang. Haposan di hatulangon nai. Makana di pasahat tibana kan itu tangyang. Ya ma salah keluarga boru situ mehang. Jadi neng lama lakon 70 tulangna mengidu tangiang tulangna mengidu tangiang asa boy hipas-hipas beran jala monang dapotan karijo jala beran sarenai boy lulus lewat mayak nasido murtumiangon sen jolun jabuta. Jadi molo au tiki panitara sok di ne pos-pos distrik Sibolga Tangarong pagar di Jabu, sen jolu Jabu nami sampai Jabu nami do lewat jolma tu Jabu na di pudi-pudian sudi. Dibuat ma ka panci-panci ka dia sudi ember macam. Ya usuk kuta, oh itu stok kunjo itu. Marbua mutusan niku. Kupat talak kamu dua anak na sudi. Asonon itu. Neng mangidu tulang, mangidu tangiak kami itu tulang na. Asa ditangiakon, aso buyon. Berenon lulus on macam lulus dok monang. Jadi heran. Anggo hubo to inang tulang ni itomi tulang ni ada namon. Dakke rotu pertanyaan sektor. Dakke mar minggu tu gereja. Dakke he mar tangiang hubigi. Dakke la purnama. Dakke mar minggu napi kata terus dijabui na jugulan halakna. Ai ido poda siko sia tulang do na. Samula langit dunia kan, sono mai, Nabi Nuh munai, bay mai son soti,
Patur masoti jagal manuk aka dia susaksang do ne tiup muni amplopi pigi biak kam amplopi oba. Bae maso sada. Tumagon oleh kamu tu pangulan di huria. Kan itu ayah haposan do de bata tu aka pangulan di huria jara haposan do. Dak tu tulang na haposan. Kan itu. Ay buama di mana mengetang yang tu tulang na. Martang yang pun tak kea. Tu kira jabe dak kea. Proses tu Tuhan Yesus ragu-ragu saya mengetang yang mana. Masuk tu contoh don. Unak pola mak perkonsadian untuk pikiran sendiri. Unak pola pa porsehamu dia kah? Uti-utian narong di portibion. Ale porsea mamu tu pangulaon na. Kan itu. Jadi di pabakit di batado Pastor Paulus son. Sian pardosahia perjatian gabi naposona. Gabi haposan di mana. Ala tahu do di bata haposan. Jadi ala di boto di batado akka pangulan di huriat tahun haposan. Dia ka ulau na pinasahat na tohon pinasahat ni di bata tu nasida. Makana hapor saya mah. Unang mapor saya hui tatu akka di luar naung di hapor saya di bata. Jadi songoni mah di hita saluhudna. Ikon las marohatta di asin rohani bata. Asing di dong. Holan alanya sini rohani batado ibanna satu tikion bu hita mangulu. Manang ahap na dia pulau kamu. Ahap ni bakas roh pikiran muna sude. Ala asin rohani batadio. Janganlah kita lebih banyak bersungut-sungut. Alai pasalah dalam tu di bata. Asa di bata paturean saluhutna akan rekod di ngolum. Amin. Mau lihat ma diwali Tuhan asiroham. Pasu-pasu mahatam. Pasu-pasu maruas ni hurian membegesa. Uhud na mangulahon lo meneroham. Saliling di portibion do piami Tuhan. Asi maram Tuhan. Jalo tanging namion. Bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji mamusi Tuanta, marede mahita hutma tapasahat pilihan amplopta, dibagasan las niroha dohot roha nama dok moleate, marede mahita. Puji Yesus si palu.
Palua langit aduh marolopo-lopo. Haleluya, puji ma Tuhan Jehovah, tapasangap guani di bata. Tuhan Yesus dumar mahadita Ariana namo dari nabi. Puji hati dakon maha mulia ona saediho sangat bidibata. Fungsional HKBP Resort Serang Pendeta Goodness Solin STH Marede Hita Ditiki Marede Roma 7 lo Padita Goodness Solin Sarjana Teologi Dohot Keluarga mengadop tu Amang Preses. Sai patawa diriku alih Tuhan, Bapa taruh hina ulipi Tuhan, suruh batu diri sahur durohaki lapa paterholong mitudok ngaki. Surat keputusan ketetapan nomor 462 garing PDT garing SK garing 10 garing 2024 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Goodness Solin Sarjana Teologia nomor induk pegawai 20 sada walu onom 0 sadasia walu sadasia walusia 02 opat, tanggal lahir 9 Agustus 1980 sia, jabatan dahulu pimpinan Jemaat HKBP Abraham Kuala Kapuas Resort Palangkaraya terhitung mulai 1 November 2024 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Serang Distrik 21 Banten. Ditetapkan di PA Raja Tarutung tanggal 15 Oktober 2024, Huria Kristen Batak Protestan Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar dicap dan ditanda tangani. Mengihut ulaun padita fungsional, akupni ulaun padita natarsura di agenda HKBP na parjolo, madongani padita resort laho makobasi di resort na paduahon, majalo persagini ulaun sian padita resort na patuluhon, mangurupi padita resort laho manguluhon rapot seksi dohot dewan di Huria
Napa paton mangurupi padita resot laho manguluhon rapot-rapot di resot. Nomor 5 madohoti rapot padita sermon distrik sermon resot dohot sermon huria. Napa onopon pasahaton laporan panggulaon tu padita resot. Mari kita 140 sia hotok tong tono. Hotok tonoku Yesus ipanguluhan tung nasuta di kunoku ona palungan siasa sore dosaku dosia duhumi natong kong biara aku ala perusahuki. Hata patujulu sian naung diojako namang padita Gudnes Solin sarjana teologi dohot keluarga. Horas madihita sadhuk na amang inang. Na bersama kami amang preses dohot inang. Na bersama kami amang padita reso dohot inang. Na bersama kami amang sekretaris distrik nam gabe preses dohot inang. Dohot amang fungsional distrik
dohondongan Padita pelayan full timer na adong di Resort Seramo. Na menghormati kami Amang Parhala Resort, Parhalado Huria Sabunganon, Dohot Parhalado HKBP Maranatha Selegong, HKBP Cikande, Dohot HKBP Serang. Mauliatin pasal Muhanami Ihita Saluhunam, Adorang So Hupatola Sami, Hatanami di Bagasa Tekyo, Hupatadaw kami madiri nami, Amagina, Ia Warnami Padita Nasoli Sarjana Teologia, Inata Roli Dame Fortria Boru Simamora, Jara di basa-basa untuk hatta dari kami sadar dan bawa Abraham Christian Nasehola Soli Sanggiak Ma di nama kubasi kami di huriat tahun ira soton tabakas kasniroha di tengah-tengah di keluarga kami jalaran don sok kami dohot si batua boru nami nyonya situa we si mamora naminan boru da beban jalaran don sok kami dohot kebetulan kami di son abang pepintang dohinan di bagas seperti kenon jadi abang inan molo betu sono kohinami bohi perkota-kota ini Jakob kamu mahami jala para rahamu mahami lahu makubas itu atau kani resort Serango patulus sonahan asinakapan di kota Marhiti Ulau dan perasaan yang mau kita resort tuhami songo pangrupi kami itu atau kani resort Serango ima jawa manginan partinandana buih pasangan tami molo pajumpa kamu dohon tami di luar batu masisi yang mahitam pakulingi hamu kami ala odo kami baru tusor laho makubasi ulau oleh Tuhan ini jadi on kata partinandan tua kadiki na pangihu mamusehi tandongan boy masih harian bagasan kono masih Tuhan ini songoni mahata partinandan batu pasang kami di bagasan parti kenon kurang lebih amangina doa manang preses di pangkatnya kami di tinjo ba saya Tuhan tama na pasik popon Horas Madihita Salhuna Hata Pajakonon Sahalak mewakili Sudi Ruas Dohot Parhalado full timer Pinasa atau Amang Padita Resort Amang Padita Urin Marbun. Maulia tema di Tuhata, Kuria ni Tuhan, mohon izin, tusude hita saluhutna, molotung sosude pe hita madokata, ba naung disima jolo hita uhum na te kamang, do tamu kainang suang-suang ninang tuna poso bulung, tarlu mobi na pinarsangapan, aka amanami padita natumua, amang padita simanuk kalit. Tawang Padita di Marakir keluarga. Mulia tema di Tuhan ala di bagasan Tikyon boy marlas niroha hita ala disuruh ibana naposona Padita gutne solin do tinang borusi mamora rap dohot si Abraham torang tu tonga-tongani HKBP Resort Serangon nabudari mana sida sahat sehat-sehat nasida nang pesongoni borat pardalanan sian kuria haborhatan nasida irana somoru donian anggo borat ni amang Padita solinon isi dope oleh tema berarti tahan banting molo amang situa hutauruk ikon bui mangadopi debus itu teh amang situ nami ikut tahan do mangadopi debus jadi mulia tema di Tuhan ala sehat-sehat hamu saat di son los marhiteon nahu parsangapi hami amang amanami amang preses
Tongsoni nang amanami sekdis, dongan parhubas di distrik, kadongan padita, resort, inang diakones, parhalado resort Serang, Tongsoni nang sudi parhalado, ketua dewan dot anggota, ketua seksi dot sudi anggota seksi nadong di resort Serangon, di Natuluhuria, Tongsoni nang tusudi kadongan situa los tarlumobi matahe hamuak kadongan sahuria di HKBP Resort Serangon nani wakil honni sudi hamuak kadongan sahuria nadong di HKBP Serangon naung di pasu-pasu Tuhan lasong ni manang tuhamu amanami keluarga ni Naposo ni Tuhan amanami padita gutnesolin rapdohot keluarga. Di ucapan selamat datang Tuhamu holan opat donaeng manang opat manang ya opat naeng hupasunggulhon Tuhamu. Jopok-jopok pehubaen naparjolo. Selamat datang mamang dotinang di HKBP Distrik 20 Sada Bantenon, Resort Serangon. Resort Serangon songon mataniari bicar do diau maradopon today distrik 20 Sada Banten moloso adong Resort Serangon dang adong distrik Banten jala songon mataniari bicar niku ala pijil don dau doon sian aka resort na asing napa duahon. Selamat datang mamang dotinang keluarga Padita Solin di HKBP Resort Serangon. Nah biasana di Guaria Kadongan di Son Banten Barat. Ala satonga Provinsi Banten Barat lebih hurang kita makobasi di Son. Sudia Kadongan Sahuria di Son makobasi sa. Nah patuluhon selamat datang mamang dotinang keluarga Pendeta Solin di HKBP Resort Serangon. Natoktong adong haporsionna di guari hamudo akka huria natului nakining alai resoton akka natulu huriaon tudi akka amatta di son akka situa-tua di son tuang songonina ngakainata di son akka situa-tua di son dirajumi don tada tutulu tusada tongon prinsip ni Three Musketeers. Tada bangunan tuna tuluhuria tu sada bangunan. Tada pakobasion tu tuluhuria tu sada pakobasion manang panidangion. Asa pangiduaku dot gomos totung dipocah-pocah hamu natuluon. Napa opaton amang paditanami dot keluarga. Selamat datang ma di HKBP Resort Serang dina tuluhuria di sondang rikot jamita gajang-gajang ai molo gajang-gajang jamita mamang persoalan do bui marbadai na tuluhuria on tiki lao masuk dot lao kaluar ido maksudna alai sasitongna nau marga sasitongna ipolani jamitai macair gado di huria di son alani di pasu-pasu Tuhan ma amang padita dotinang dot keluarga di son manguduti pakobasio muna gabe hapataran ni Kristus di tonga-tonga ni resoton nang di luat Bantenon butima hata sambutan di hamu mau lihat ma Tapuji mata-mata pareke mahita jong-jong ma amu saluna. Tuhan dan mengulungkan perbadiai madiho bagaimana tiketmu memuji pasanganmu memuji
Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru.